Hari Sabtu huruf S-nya apa? Bismillah, sehat, semangat, syukur alhamdulillah, senyum bahagia, selalu berlimpah rezeki. Amin. Ya Allah, di hari Sabtu ini kami memulai dengan bismillah. Anugerahkan kami kesehatan yang prima, kobarkan semangat untuk berjuang, dan penuhi hati kami dengan syukur. Alhamdulillah atas segala nikmat-Mu. Hadirkan senyum bahagia sejati, dan jadikan hari ini gerbang terbukanya rezeki yang melimpah dan berkah. Amin.